كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Халилур-Рахьман, Делан доттагӀа хилла волу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен заман чохь таро йолуш хилла иза, Дала шена дуккха а даьхни а делла, делахь а сагӀа далар дукха долуш хилла цо. СагӀанаш, эмкалш, безнаш, гӀурбан йойуш хилла цо Далла герга вахархьама, наха тамаш беш хилла. ИбрахӀимас элира тӀаккха: «Аша тамаш ма бе, валлахӀи, шен кӀант хилча, и кӀант гӀурбан вуьйр ма вара ша», — аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа зама дӀа а яхара, ИбрахӀим ша вицвелира. ИбрахӀим воккха хиллачу хенахь, 86 шо кхаьчча аьлла Ӏеламнаха. Оцу хенахь цо шен Деле кӀант вехнера, Дала цунна кӀант велира, кхаа бӀе кхелхина цуьнга. Иштта хьо муьтӀахь волуш кӀант велла ша хьуна аьлла. Иштта ИбрахӀим, ИсмаӀил цуьнца лела хене кхаьччу хенахь, 13 шо кхаьччу хенахь цуьнан, Дала ИбрахӀимна гӀенах элира-кх Дала цуьнга: «ХӀай ИбрахӀим, ахь йина йолу чӀагӀо кхочушъе», — аьлла. ИбрахӀим-пайхамара шен чӀагӀо кхочушъе Делера ду хӀо аьлла, реза а хилла, шеца ИсмаӀила шен юххе а ваьккхина, и кечвина, шеца урс а эцна, чух а эцна дӀавехка. Мина олуш метте дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа цо ИсмаӀиле элира-кх: «يا بني, хӀай шен кӀанта, إني أرى في المنام أني أذبحك، فانظر ماذا ترى», — аьлла. ХӀай шен жима кӀант, иштта Дала гӀенах хьуна урсахь бохуш ерг, цунах хьайна хӀун хета хьажахь, элира-кх ИбрахӀима цуьнга. أنا العبد المفرط ضاع عمري، فلم أرع الشبيبة والمشيبة. ИсмаӀила шен дега элира-кх: «ХӀай шен да, ша хьайн Дала хьайга де бохучу омра кхочушде ахьа, Дала мукъалахь ша собарнча карор ву хьуна», — аьлла. Цул тӀаьхьа и ИсмаӀил охьа а виллина, къилбехьа а верзийна, цунна тӀе урс даьхьна, урс дӀахьакхира ИбрахӀимас, делахь а уьрсо хада ца вира. ИсмаӀилас элира шен дега: «ХӀай шен да, шех болу къинхетам совбалар бахьана долуш шена урс ца хьакхало хьоьга», — аьлла. Цул тӀаьхьа кхин чӀогӀа тӀехьакхира цо цуьнан урс, уьрсо юха а хада ца вира. ХӀара тамашийна болх бора ИбрахӀимас, баьхьна тӀулгах туьйхира урс, тӀулгах ши дакъа дира уьрсо, амма дила хада ца дира цо. ТӀаккха Дала пурба а делла, урс дистхилира ИбрахӀиме. Цо элира: «Лекъа АллахӀ Дала шега ма хадаве боху, ахь шега хадаве боху, Далла Ӏеса а хилла хьуна муьтӀахь муха хир ду ша», — аьлла. Цул тӀаьхьа Делан агӀонгахьара Дала мохь туьйхира цуьнга: «ХӀай ИбрахӀим, иштта ша зийнера хьо, ша хьо зер бакъ зер дара хьуна. إنا كذلك نجزي المحسنين. Баккъалла а дика деш болчарна диканна бекхам бийр бу ша», — аьлла, Дала кхаъ баьккхира цуьнга. Ялсамани чуьра Жабраил-малике, Ӏалайхиссалам, ка баийтина, кӀай болуш, яккхий маӀаш йолуш хаза ка баийтина, оцу кана урс хьакхийтира ИбрахӀимега, ИсмаӀил да эцна хьалхавитира-кх. Вай тахана шайна чохь